Bari khe tini yo salaimo, salaima kau khe bari khe betha khe important chung nangthaohmo ni samung ong baoh ye. Maming khe Rai Kaskau Porishod pho thoinoi thoitham bodei khe kalai ye. Kaskau Rai Porishod bo thoinoi thoitham ka thanngmo ni baoh ye. Lugo rao khe spok boima tini yo abo no mchi chungmo, mchi chung baoh ye. Abo no se, bo ni kaham khe sa ye lugo rao no khnari nai ni baoh panda wo. Brekhe brekhe Kaskau Rai Porishod tini yo ake ake phuh wo chung Gobindo Manikko saoh nching yo songsa ye tui yagmo nuh ha. Akhe tini yo pho chung brekhe song nai, brekhe khe nai Kaskau Rai Porishod hing khe raja ni brang ni nouhkhong ni brouh rao bai ba song yagmo khe de nangnai de. Are akhe bo taoh wo political ong ye, abo political montri houhgra rao hing khe tini Tripura ni CM de, EM de, abo dei ma bai khe de song nai nangphi chung ba. Abo ma songmo ma de ongphi ha. Are akhe bo le raja ni nouh brouh rao bai song yagmo de ongphi ha. Ang kau sa question lau thanng ha. Arphuh mchi mai nai hima chung o mchi yang khe yakgu kchama jao chih song snam phi nai. Namaskar. Ang Rajaha ni Khupo channel no bo chini kauthai kau panda no deso manang no ha ni brouh sbo le gboi sbo le kauphi chung ye nai ye bichar khe tong ye ha ni brouh takhu khu joto baro banthi. Dormo borno nirbisese je mchi sui tongnai je nuhnai. Mchi laman panda wo keha koimo pho tongphi ou. Kaugboi kauthai no phnuhmo pho tongphi ou, ang tao sakhlai khnari nai. Kau khe bo. Chini Bru joto no si ou, chini Bru Reang, ake saoh ching yo Kaskau rai, Kaskau raja chasa phai ye 184 jona ni bsing yo pha ni raja ongsa phai ou. Er moddhe je kuno prokare no Kaskau do raja lipto ongpaimo ni pore khe, ei ta bortoman Tripura ni re je raja, abo raja ni madhyome chung no chini sason khetma ni baoh panda wo rai hing ye yakmar ri yag ou chung no. Rai ni yakmar ri yagmo ni bsing yo bibhinno karone je kuno ong khna, Horendro Rai ebong Dev Singh Rai. Ei dui jona ni jora tui yo je rai chasa phaimo, chini Rajbari ni je boi ni kokho chung maimo jora 53 jona rai chá thanngmo ni bsing yo last yo Horendro Rai, Dev Singh Rai ni somoi yo khe chung rai lipto ong tha. Lipto ongpaimo ni por wo, hi hi 2007-8 borso wo, ta rai jodi lipto ong tong pho, chini Bru Reang rao, Chudri ni madhyome, Khandol ni madhyome para wo bichar, niti, achar, puja, pali, manangmo, uaingsouhmo pa tui ye le tong pho, kintu ekmatro chini hate wo rai mungha kroi kha ong ha. Abo ni pore wo aini apa sorgiyo apa Surendra Reang song ebong tre tre brouh tongpai ou, ang ta abo likhi tong ya ba mungsa suh pai mai ya. Brang uchih bo ha no chung rai nang ou. Bini sason bai, bini prosason bai le chini Bru no le chung akhe le bini tola wo kláinai ha hing ye. 2009 ei taoh bo chini Kaskau Rai Porishod kring kringma jeta office, head office no purbe ni baro panji tui khaoh ye, tuima ker khaoh ye, je rai chatma ni tma tma puja pali nang. Abo oitijjo chini puja pali no mane khaoh ye rai song ou, Kaskau pho song ou, songmo ni pore wo durgo bosoto 3 bosor por khe, chini rai bihih thoi yag thanng ha, erpore, rai khelaima yang thanng khe, abo rai chámo ni pho ang ta, taibu sari ni pau thanng ha. Brang chánang phuh khe, chini pho samoyik raj poribar bai sa chálaimo tongmo ni bsing yo, taoh brang ni je Kalichoron Kaskau, abo ni khe rai, Usomonjo rai ni pore wo khe, brang jehetu brang ni paribarik rai chánma ni moto no skang tong pho no bibsa kroi khe chini khe niyom achar gbangma tong baoh ye, brang no pera ye je, erpore 2011 sal wo khe chung Kaskau rai songlai phi ha, West Dulukma, Purbo Dulukma, Salthang Dulukma community hall wo arphuh pha no puja parbo ni madhyome no, 17-18 wo, sorry, 17-18 wo puja parbo ni madhyome no sara Tripura ni joto Bru jati hingma no khupor ri ye, Kaskau khe bale Deboram, ei, Kripajoi, rai khe bale Deboram khe ye chung songlai ha. Sunglaimai ni pore wo chung Rajbari yo thanng krung ye ha. Chung no uchih taoh bo chini skang skang ni Raj poribar bai krung ye je rai ni yakmar maimo no chung tuisa mi ya mi. O somoi yo Rajmata chung no mo, o bsa rao hing ye bung nijer thaichura khaoh ye, dih se khaoh ye chung no khuama tong torko chári yamo. Arphuh ching yo bo chini dol no ei je certificate yamo pho tong ou. Bo khe Rajbari bai khe krung ye chung certificate mai phaimo. Bo chini thing yo taoh pho tong khou. Arphuh ching yo tini jora 9 bosor chung no Raj poribar wo bung Ashok Bhujan chá khe chung no ri yag ou. Er moddhe boro boro ashram kma kma ni pho chung no ri yag ye chini bo rai, bo puja mata rao bhinno bhinno jati ni puja rao pho mai se yag ou, chung no no ri yag ou joto jati. Er moddhe bo koyek din ni bsing yo khna ou, Kaskau Rai Porishod pho mdol mdol ong ha. Kaskau Rai Porishod pho baihkhouh ha. Puja khe tongnai pho bang ha. Actually ake ake pho chung ne political, politician abo bai le somaj le krung ya. Mangmi himo le chini ro wo joto no political leaders tong ou. Abo chung somaj bai khe political ro leader wo chole ya. Chung chole nai tma, chini Reang somaj ni niti achar wo rai ni raida, kaskau ni raida, somaj ni raida, bichar ni raida bo se chole. Abo ye chung ri yo thik no, tini tin ro chung mai khlungmo, amung lokhi mai nuhma, khunuhma, mai chamma, joto tapalu, mtai, chung ro akhan tui mtai sa rao khe ye puja khemo bsing yo sudu Reang no chung nimontron khe mi ya. Binno jati, binno dormo, joto no se chung bo mela ni tini ni puja ni yo ri ye chari ye mai. Khe tre mungha boro ang kau sa songchumo khe, bo certificate je raja rao bai, Rajmata bai ong ha, tre Kaskau Rai Porishod hing ye khamo. Brao no pho de bo lekha rao, bo certificate rao wa yagmo de tong. Nang simo jora wo le brekhe si ye tong, brao thema tong tong phi ha. Aini je sondeho bajono, keha ni yakpha wo Raj poribar bai ta jora tui. Chung Kaskau Rai Porishod chini je 27 jona hing bo soi ri yagmo. Bo ni khui le, aro le, brao le mani ya. Bo bini khui. Brao thing yo nuhnai ya, ang bisas khe ou. Karon jehetu Maharaj chung no tre kaha ri ha hing sa ya Raj poribar wo. Brao thing yo chung mainai hing ye asa khe mai ya. Bo khe 2023 wo ri yagmo ne? 23 wo ri yagmo. Bo ni skang pho, bo si kholpheh tham ma. Bo ni skang pho ri yagmo tong ou chung no 2014 15 pho ri yagmo tong ou bo dei ma. Abo tini ang maising phai yang tham se. Hing khe abo no, mami khe tre miya khe Hoso Bhujan chá phuh wo ba semai rao wo. Abo tre thoiha rao, tre thoha je Kaskau Rai Porishod hingmo rao le, brang le miya khe Hoso Bhujan chá ri thing brang no le reing de reing yag phi, akhe brang le abo Hoso Bhujan chá thing yo, brang le thanng thanng phi. Brang no le aro le reing yagmo ni mari kroi. Jati houhgra ni bsing yo brang ni quota tong ou, aro Raj poribar wo 9 keba 11. Chung no se 11 reing yag khe ba tre tma no quota tong phini Reang bsing ba. Brang no tma ni reing yag phini. Tobe nouh wo thanngmo rao le ar no bini loge rao ruhphreh ye. Khe thanngbi chung no je kuno ekta yakmar. Raj dorbar ni ri yagmo tong ou, abo yakmar pho brang no le ri yag ya. Abo, chung tang phuh wo samo, abo thik no, chung nuh ha tang phuh wo, danglama. Raja bai khe ri yagmo, medal hingmo ma ha. Abo le brang le thanng se thanng ya tong khe, reing yag ya tong khe, brang thing le kroi ne. Kroi. Srai khe. Abo ni khui ye chung no tre keha ri yagmo tongphi ou. Raj mukut le ang nang no rimai ya, ang nijer pho raja le ong si ya ba. Hing ye Kaskau, Rai, chini Chief Justice jeta Houhloi Chudri. Khrouh tham no chung no Raj mukut no ongphi ha taoh ni jeta. Kamsoi hing jeta chung hingmo raja kamsoi. Abo pho chung no mai yo chini thing tong, mojub tong taoh. Abo kamsoi rao le tini yo bo maikhlum thing le tui yo de na tui ya de? Dukho bosoto nang no ar khe abo rao tuibi di hing sa yang thanngmo manoi ba chung tuibi yang tha, kintu tong ou chini yakpha abo. Acha. Akhe next time bo mane tre waiha chung, nang ni thing yo abo raja bai khe, ake phuh wo to bung kamsoi ri mba, abo Raj mukut hingmo dei khe ri mi. Khe bangma chung story pho no chung khna ha, Gongajoi Bahadur no pho raja kchoha khe ye bini khe tre jota rao, rajposhak rao khe ri yagmo rao pho chung khna ou. Abo dei yo no, tini pho ri yag mi hing ye chung khna phi ha. Abo le kamsoi ba permanent khe soing youh khaohmo khe suh khaoh jai khe yagmo de klái. Abo dei khe ri yagmo no kha khe dul khaoh ye. Khe chung tre keha application rimo tong ou sei. Er moddhe bo chini kma thanngmo jeta purbe Rai yakmar khe ye puja pali khe tong phuh wo chung no salam pata hing se ta ri ang. Abo ma jinis pho chung chapiya wo, khub taoh wo chini Maharaj hing ye chung je mane tongmo brouh ni yapha wo application rimo, chung no voucher ri di ha, chung ri ha, abo pho, taoh pho kose tong ri nai. Nang se taoh last year ang pho nuh ya ba, taoh lamai ya hing ye hingmo ma, yakmar pho chini thing tong na khe. Abo ye chung abo pho, ake ni abo brekhe ongphi ha taoh sudu abo no census khelai tong ou, jate brekhe khe khe chánai. Main kau khe abo taoh phini pho se Tripura raijo ni taoh wo je bo taohnaima banya hingnaima rung yang tong mi chung samo bai buji mai yang lai tong se, abo pho se rikhaoh nai yamo chung no. Bo khe srai kau na. Khakchang khe pa le chung khnalai ha, taoh le nini sningmungma no sa sai khnari phainai ni baoh panda wo. Kaskau Rai Porishod wo le kma wo tongphi? Ang le actually Kaskau Rai Porishod wo le houhgra rao bai khe ye chung no advisory committee khari yamo. 2019, 17 wo ang advisory committee wo keha members tong. Khe bo samung no ang broi ladroi ongkhuh chi, chini apa song, taoh sorgiyo Surendra Reang. Bung no purbe ro Moyol ni chudri chánang ye, brang bung sang ya, brang loge onek jon brouh tui ye samung tangnangmo khe ba. Abo no nai ye apa ni samung ba hing ye ang tangsing ha, tangsing khe ang no chrai ni mdul pho hingphai ha, houhgra ni mdul pho hingphai mai ha khe ye advisory keha committee khamo, aro ni keha member khe o na khe. Nini mmung? Aini mmung khe Ronojoy Reang, panji khe Chorkhi, mpha mmung khe Chirompha. Khe tongmo khe bo Salthangdulma taoh bo elaka no, bo panchayat no ang klái ou. Khe emne chakri bakri rao khe ya, rubber rao no rana tong. Khakchang.